If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. Today the matter go hot because na very important issue na we carry come. This one concern everybody inside obodo Nigeria. Unless you be mannequin wey be say no dey move based on say movement and no be living thing. This matter go concern you because health of everybody wey be citizen for country dey very, very important. If some people dey enjoy VIP treatment when e come to Medicare and others their own just be like say na God hand dem dey. If people dey sweat to raise money just so that dem go fit treat theirself outside their country when the matter red for them, today we go find settlement for this particular matter. We must settle this matter o. This matter, we go settle am today or else Nkubi go tear him shirt. My name na Ezugo Chukwudi, and this na As E Dey Hot. You say I go tear my shirt. Huh? Tear my shirt. Tear my shirt on what ground? By tear your shirt, e mean say Nkubi go vex. Oh. Now wetin go just talk am say Now you go say you no understand. Now why you dey always jump to conclusion? You say I go tear my shirt. Tear my shirt. Why you dey always jump to conclusion? I be government. My own na to just report case, talk with the way something take vex me for body. No be to call it say, well, we greet una jare. Welcome to another edition of your Ogbonge program, As E Dey Hot. And today, just as my brother Chukwudi don talk, the matter carry weight, and we go talk am here. I want to say we dey vex because we discuss something related to that, you know, day before yesterday. And today again, we still dey vex so seriously. And this one we dey take am a step further to tell you wetin dey involved, wetin we dey lose out when it comes to medical issue, when it comes to medical case. And my name never change, my name remains Nkubi, and this is As E Dey Hot. Wetin we dey talk about na medical tourism. When we talk about medical tourism, wetin we mean? If you don put medical inside, you dey talk about everything wey concern medicine, everything wey concern the health of person, based on say person dey go receive treatment, person dey go see doctor or go hospital for medical checkup, anything wey concern hospital. When we talk about tourism, tourism na waka waka. E suppose be better waka. For example, I just wake up talk say, I wan go see how things dey for maybe Brazil or maybe Lesotho or maybe Tanzania. I go just change naira into their own money o. After I don book my flight, I just land there. I go take picture. Na why una go don hear say dem talk say some people dem be tourists. Dem dey call them tourists. Tourist na person wey be say e dey travel to go on tour. E go just go see how things dey. Go see that adventure, man. Going to see sights at different kind of places. But when we come put medical tourism on top, we don change the meaning. E don turn to say, okay, the reason why this person dey waka this waka na because of treatment. Say maybe he wan go do medical checkup or he wan go treat himself. Wetin dey cause this one inside obodo Nigeria? The thing wey dey cause this thing inside obodo Nigeria na say the things wey we need here, we no get am. Na why the person dey go there go receive am. I'll give this example. Person wey be say I know bin talk say him pikin get small problem. Small because we believe say God na him dey solve everything. But na heart related issue. First, before dem raise money for the person, na problem, because no be small money dem dey use dey treat that thing. And the reason why no be small money na because of say the things wey we need to treat am here, we no get am here. Dem first run around, run around, beg, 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 beg. Money come complete. Come travel go India. I wan ask the people wey dey India, the health workers there, shey na say dem sabi pass our own here? Thank you. No, na first question wey I go ask. Even dem no go talk say dem sabi pass our own. Dem no fit. Because the things wey our doctors don do, you understand? Dem go clap hand when dem hear am. Yes. Yes. Shey na say their own things wey dem get there to use fit treat some kind sickness, na from heaven e come from? Or God say, na only una go get this thing? No now. Dem buy am too. Dem put am for there. Dem dey use am. Why we no fit? E dey embarrassing say, you know, some years ago we bin hear story. This one na from the first family o, first family, Oga Presido family. Gist come out say the arrangement. No, no, because we fit no call am hospital. Because as dem talk say some things no dey there. You understand? For Aso Rock o. Wey be say the first family o. For Aso Rock itself. Oya, make we just call am the Aso Villa Clinic. Thank you. Where if anything happen now, the first place wey Oga Presido and the family go go, na that place o. Information na say some small small things wey dem need, small small things. Why you call am small small? Okay, small small things. Yes. Like before we even begin to talk of big big machine, Small, small things wey dem need, like syringe. Wetin be syringe? Injection. Say e no dey. Dem say e no dey there o. Hospital wey dey inside Aso Rock o. Wey dey inside Aso Rock o. Chai. See, Chukwudi. But maybe the thing go don change by now. Akụkọ. Akụkọ ụwa Ibrahim. Hapụ go dey hand. But you no notice say Oga Presido, he don tey before he travel, before this travel. You know, Uncle, you no understand what I talk. I understand. Say e don tey before you travel. Na 2 years ago you travel last now. Now. So maybe the things don change. Oh, we no go count last year because last year na pandemic. Last year was out of it. But maybe they don, They don maybe, change. Because even Yemi Osinbajo, he no dey travel abroad now. Yeah, okay. So maybe the thing, no. Abi, what do you think? No fit compare heads to heads now. Ah. This one heads. Chai. This one. Chai. No, I'm a realist. This one old pass this one now. You understand? The difference is clear. Chai. So, and further looking at this matter, make we no also lie. If for decades now, when I mean decades, I don't mean one decade, I don't mean two decades, I don't mean three decades. And when I talk about decades, I dey mean, I dey talk about every 10 years. If you can combine am to like, two, three or four decades, that is 30, 40 years. The same system, the same medical system wey we don dey suffer, wey we don dey complain about, that we still dey talk about reach today. And you can imagine with the present state of situation wey be say the numbers are increasing, population dey increase. Imagine for your own country, make e be say one doctor, going by the few doctors wey we have, one doctor na him suppose dey, na him dey serve 5,000 Nigerians. Chai! One doctor to 5,000 Nigerians. How is that possible? One doctor, one head to 5,000 heads. How? How? How is that possible? How? And if you also come further look at Chukwudi, when I hear Ude with some, one kind, one minister wey call himself Minister of Labour, come talk say, we have enough doctors. Shey you know say for Britain now, for UK, we get well over 8,000. For UK alone, oh, well over 8,000 Nigerians. Just the United Kingdom, oh. United Kingdom, well over 8,000 Nigerians. Just Nigerians, for the medical sector. For just one country. People wey come from just one country. Just Nigeria, one country, oh. USA, we never count USA. We never count India. Germany. We never count Germany. We never count We never even count Saudi Arabia. UK. Alone. And if you go Nigeria, United States, imagine how many go dey. Imagine. They go plenty. Well, now, they go plenty now. Because many Nigerians wey go there, "I want to study nursing. I want to study nursing. I want to study nursing." These are people wey be say na you one kind special adviser to Oga President, come dey come and talk say, "Oga, well, it's not new. Since Oga President have been traveling since 2015. He's been traveling before he became president." What has that got to do with this we dey talk about fixing the health sector. Okay, let me talk to him. They talk, Let me talk to him. Talk to him. Oga Garba Shehu, come closer. I want to talk to you. You say you get something wey you fit, wey that stick, sir. Ah, no, na, Uncle, let's not, let's not. Okay. But Oga Garba Shehu, come closer. I want to talk to you. You say Oga Presido don dey travel even before he become president for 2015. So no be new thing. We agree say no be new thing. But since he don become president, this na the sixth time. This na the sixth, this one when he don go so, na the sixth time since he don become president, and na 6 years na we don dey so. Okay, you go the first one, go the second one, go the third one. Make we no even look am say, wait oh, that one when I go, when I spend over 100 days, why we no kuku fix the sector? Make everything kajad. Considering wetin we dey lose, according to experts, experts na people wey sabi oh, they say around, make I talk the money wey be say go make Nigeria, because Nkubi know say if we call billion for naira, some people go talk say it's naira. They say 576 billion, but when they change am for dollars, na $1.2 billion every year. 1.2 billion dollars every year. Every year. Na we dey lose on medical tourism. That one mean say $1.2 billion. When you convert am to Nigeria money, 576 billion, na im people dey spend to travel out for treatment every year inside this country, based on wetin experts don tell us. And you cannot fault this argument because Oga Presido now, he too don travel go United Kingdom for medical checkup. And Oga Garba Shehu dey tell us say it's not the first time. He has been going there before. Why we no fix our health sector? Why? What are you saying? See, as e dey right now, see, with 500 and something, with 570 something billion naira, our health sector don dey resolved. We don settle am. Yes, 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 make we first, Chukwudi, make we first look primary health care. Yes. For every local government. Yes. Primary, should be for every local government, right? Yes, now. For every local government. Chukwudi, We'll get 774. Hold on now. In fact, with this money, we fit even do three. Allocate 500 million. 500 million. Yes, yes. So each local government dem build hospital, that is, healthcare, primary healthcare, Yes. with equipment and everything. Yes. E go meet up to a standard. Primary healthcare, yes. Wey be say e go meet up, Yes, e go from the yes. money go pay people well. Primary healthcare. And if you go also come divide that money by how many local government wey we dey get. 774. You are spending how much? 500 million. We are spending, like, almost, we no go cover up that 500 We go get billion. change. We go get plenty Yes, we go change. get change. We go get change, of We go course. get plenty If change. na 500 million, we go get change. We dey talk about We get change. And look, when we even talk about primary health care, you know say healthcare get to do with everything, arrangement about health. So if we come talk about primary, we dey talk of the basic. The one wey be say, smallest. My body dey do me somehow. Oya, go there, make dem go give you medicine. Oh, I get belle. All those things. From there, you come dey move, dey go higher. We been talk am here that day now, say Nkubi, teaching hospital. Teaching hospital wey be say the next generation of those wey go work for our healthcare, na there dem suppose learn everything. Some people dey go there go treat malaria. Of course. How you go malaria? How you go go treat malaria for teaching hospital? Of course now. Some kind sickness, you go hospital, dem say no bed space. No bed space. Yes, yes. Of course now. No bed space. No see people wey dey sleep for ground. If you see some pictures from different states of this country, their health sector, fear go catch you. Your body go dey shake. Because you go dey wonder say, wetin exactly dey happen? And na because of say, these our leaders dem, if dem get the chance, dem don go out, fiam, go collect treatment. Na why dem never invest in this one now? That's the truth. That's the truth. I remember say one top government official for Osun State, during the coronavirus pandemic, the time when the thing hot well well, the person he been die. The governor talk say, "Hey, had it been this thing no dey like this, dem for fly am go abroad." See the kind thing wey you talk. Say, had it been no be say people no fit travel, you for fly am go abroad. If to say our healthcare balance well well. Chukwudi, may I tell you true? The smallest We go need to fly anybody comot for their state. See, the smallest hospital when it comes to infrastructure and structure, proper structure, and then when you talk about equipment for a country, for a UK, this is the small, that is what I mean. I dey talk about communities, not even states or local. The smallest there, the smallest hospital better pass our own standard hospital here. E better pass our own government hospital here, way too far. And see, it is annoying. No, we no go argue that one. It is annoying. No, we no go argue that one because the truth be say, no, Nkubi, may I even break am down because people go dey talk say, we get big, big, no, big hospital. Big hospital no be just the structure. Government owned. No, Nkubi, wait till now. Okay, okay. You know say some people go talk say, ah, but we go general hospital, e big. Hospital no be by the size o. Before you say something big, no be by the size. Everything dey get standard. For example, if you enter inside our studio here, wetin dey make am studio? Why dem dey call am studio, recording studio? Na because of say everything wey we need to record dey inside here. As I dey look now, na camera I dey look. If camera no dey here, no be studio now. For my front, we get teleprompter. Una don see where people dey read news. Una go think say dem cram am. Dem talk, "The government dey, president, teleprompter dey in front." That thing dey go up, e dey read am. All these things suppose dey. If this our set comot like this, e no go be studio again now. So, if you no get all the things wey make the thing studio, e no be studio. If you no get all the things wey make am hospital, e no be hospital. You say you get clinic and dem say syringe no dey. You say you get clinic and the things wey you need no dey. Then it's a hall. Yes, it's a hall. Make dem arrange chair, make dem dey do wedding reception there. Make we go break before I vex too much. My vex small o. When Nkubi vex him own, una know say my own dey small. When Nkubi start him own, even though he small, but him vex go up. Nkubi, sorry, hold it. Don vex too much. When we go break, come back. This my small vex wey una dey see. By the time Nkubi start him own, una go know how far. Ah, kuku turn the thing to hall. Make we dey do reception. Welcome back. The program still remains as e dey hot. And on top today's edition, wetin we dey talk about? We dey talk about the amount of money wey Nigeria dey lose on medical tourism and how much be this money. We dey talk about that is 576 billion naira. When converted to foreign currency like dollars, $1.2 billion. $1.2 billion. And we don come look and look am from left. Come say this particular money wey we dey go waste, dey invest to other countries. If we invest am here, of course, I no go blame people wey dey travel am because of how bad the sector dey here. But imagine having such amount of money and investing it into our own sector. Imagine wetin the productivity wey go come out from am. And before we go that break, Chukwudi dey tell una about structures. See, hospitals is not about structures. Or big, No be about building. Say, "Ah, this 16-story building is too fine." It's too big. No. They painted it white. See, growing up, I learned this thing from my school. Say, see, the school where I go, our logo that time, not the shell, but the content. No be the shell, but the content wey dey inside the shell, na be the main thing. So if the content for that building no dey, nothing dey there, wetin be the essence of the building? It's a total loss, na total failure. Na total failure. And make I also warn some people. Make I also warn some people seriously. And we're talking about warning people, Chukwudi, that they refer to other political parties. A party like PDP, wey come and come talk say make Presido admit say health sector don spoil for im own this thing. When was it better? Was it better under your own regime? Shey no be this same cross carpeting system wey una dey do? If you are coming to claim say yes, health sector dey bad, what did you do during your own period? Make anybody no come dey claim own kind right, come dey try justify a system wey be say you dey among people wey cause, wey spoil that system. Please. Very true. Rather, we dey look for way out on how we go take fix the something. Some people come dey claim right. Wetin, which right you dey claim? Abeg. Nkubi, make we no even come talk too much. We need to dey hold our elected representatives to their promise. I fit still remember say in the build up to the presidential elections for 2015, Oga Presido bin promise say he go try im best and do everything wey im government fit do to end medical tourism. Yes, he said it. He said it. Yes, he said it. You said he said it. If you check am for Google, you go see am there. So which means Garba Shehu wey come and come dey run mouth, you no get any right to come run mouth. No, Garba Shehu talk say no be today he don dey travel out. But no, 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 no. But that one different from say Oga Presido promise to. You no suppose dey run mouth because you suppose hold your leader accountable based on wetin he take him own mouth talk. Exactly, him promise. You suppose hold am accountable to him promise. Yes, that's true. Hold him accountable to his promise. If he come out tell us say he go end medical tourism, yes, he talk am. He talk am. The thing dey there now. If he say he go end medical tourism, and this is the sixth time when he dey travel on medical vacation, wetin, which time he wan end am? And for years, and when we talk about years, just like my brother Nkubi talk, when PDP dey come out talk say, come out and admit, because una too dey there for 16 years o. Although no difference between two of una. Thank you. The last 21 years na una, na we we. No, if I say we we, go be like say na dem dem, na dem dem, na dem dem. The last 21 years na una dey run the thing, dey run am at all the level, state and federal, the political class, the same thing. So na una for decades. No, make we ask ourselves, you no train pikin well. All the things wey pikin need, for example, you know, nature, nurture, give am better, make the pikin grow strong, teach am lesson, teach am morals, pay for better school, teach the pikin make become responsible person. You come dey vex tomorrow say the pikin turn to bandit, or the pikin turn to terrorist, or the pikin turn to unknown gunmen, unknown assailants. Dey kill people up and down. You come dey vex. How you go dey vex? When you no do the foundation, you no do the basics, you no do wetin you suppose do. So for our health sector, over the years, we never invest. Hey, once you become president, you can travel. Once you become vice president, you can travel. The late Yar'Adua, President Yar'Adua, he too been travel now for treatment abroad. If to say at that time, oh, somebody look say, ah, this thing wey happen, it will never happen again. Oh yeah, let's begin to invest in the health sector. Yar'Adua now, he don go. Say, no, calculate, he don go over 10 years now. Over 10 years. At least we go don see change. Even if na for primary health care center. You know where I dey so heartbroken? During this COVID period, wey we say we no fit boast of a ventilator. You come dey say, make We come dey beg other countries. One person go Twitter na Elon Musk. Come dey beg other countries say, make, even if na fair use, make dem give us. A big country like Nigeria. Ha! Ajebapa. Make we go break. No, because we need to go break, because this thing dey break our heart. No, make we go break. When we come back, we go just finish. Welcome back to As E Dey Hot. Ezeku Chukwudi Anukume dey inside studio, and this stage wey we don reach na to carry our load comot for inside studio. But our voice go still dey. We go still dey discuss the matter. Yes. Wetin we discuss today na medical tourism. We come dey ask say, wetin dey for Sokoto, e dey inside our Sokoto. Wetin we dey find go Calabar, e dey inside Calabash. Where we dey go, a fẹ́ gun, a fẹ́ gun, a fẹ́ gun. Where we dey go, e dey Enugu. Nku, we no understand. Of course now. So wetin we need to solve our problem dey with us. Make we just begin dey address am. Over 8,000 Nigerians, people from one country, 8,000, 8,000 dey the United Kingdom healthcare system alone. Only Nigerians, so 8,000. For one country, oh. For one country, oh, just the United Kingdom. We never talk of US, we never talk of anywhere. And if you do the calculation for Nigeria, 5,000 people to one doctor. Una wan kill the person, 5,000. Which day you wan see 5,000 finish? Which day? Only our Lord Jesus Christ, wey change bread and fish to feed 5,000 men and women and more. Na only am fit do that kind thing. Una wan make the doctor perform miracle? 576 billion, 1.2 billion US dollars. If we convert am to dollars, na we dey lose on medical tourism. This na the time for us to wake up and ask ourselves, say, who dey do us? Na we dey do ourselves o? No, na those wey dey government dey do. Na leader, political leaders, na dem dey do us. Because if I dey say we, e go be like say I follow. I no follow una. More so, see, one of the biggest problems wey we get as a people na the fact say any small thing, or we dey suffer from any health issue, we come dey say we cover ourselves with a blood. See, we need to get our own part right before God go say, "Okay, make I crown this particular effort wey you don do, make I bless am, make I dey say." But if you dey get one kind severe illness, I feel say God go just from nowhere appear, come dey heal you. It does not work that way. You dey get serious headache, you dey get serious malaria, you dey drink olive oil. You dey do na fa na ha, na wa. Dey drink holy water. It does not work that way. God go play him part when he go play him part. But from your own part, what have you done? What have you done? That's why e go always dey easy for religion, our political this thing to dey learn and go religious ideology. Say just believe in God, trust in God, always worship God. God is this, God is that. I no talk say make we no worship God. I worship God too. But make we separate the responsibilities. Make we separate am. Foreign countries dey separate their own responsibilities. That is why they are so advanced. Make we separate our own responsibilities. Make we no dey too myopic about certain things. Make we dey go, we dey vex. No, no, we dey vex now. The same thing na we dey discuss. Oh, make we dey go, we dey vex. Una bye bye. Make una no vex, but una bye bye.